Tumayo tayong lahat, Acts chapter 9. Okay, Acts chapter 9, verses 36 to 43. Acts chapter 9, verses 36 to 43. Uday dayaw tiya po kakabsat, ti adu nga kinaimbag kan aramid na kadatayo. Amen? Dawatek nga habang agdingag kay ti sa utiapo kat si kakararag kumadagiti puso tayo. Let us be sensitive. Sensitibo tayo kumakakabsat iti panagkulding iti Santo Espiritu kadagiti puso tayo. Let us be longing and looking iti apo kat kunatay kuman, Lord God, kadagiti panangasaba ni Pastor ita, iparangarang mo kanyak, ti sagidem ti pusok apo, kadagiti panangted mi iti commitment para kadagiti project ti Claveria. Uray dakay di talawag kakabsat, I may not be there physically, ngem ti apo adda kayo kakabsat literally, ket He is in you, He is in your midst, kada kayo di napasukin, sapay tamarik na yung kakabsat ti presensya ti apo, ket we will all feel the presence of God in our midst sa dinuman nga lugar iti ayan yung kakabsat. Acts chapter 9 verses 36 to 43. The Bible says in Acts chapter 9, starting in verse 36, ket adda idi sa di Jope ti maysa a babae nga adalan nga agnagan Tabita, no may patarus Dorcas, daytoy a babae ket adwan kadigiti naimbag nga aramid ken limlimos nga inaramid na. Ket napalabas kadigiti nga aldaw nga isu nagsakit ket natay. Ket iti kalpasan ti panakadigos na inkabilda iti aking ngato asiled. Ket agsipod tatilidda ket asideg ti Jope ken dagiti adalan nangngegda ani Pedro adda sadyay nangibaunda ti dua a tao anagdawat ken kuana nga saan nga agbayag nga umay kuma kadakwada. Ket ni Pedro napan ken kimmuyog kadakwada. Ket idi adimteng isu impanda iti akin ngato asiled. Ket isu linikmot dagiti amin na babae abalo nga agsangsangit. Ket impakita da dagiti amin na kawes ken pagananay nga inararamid ni Dorcas idi addapay kadakwada. Ngem ni Pedro pinarwar na amin ida ket nagparintumeng ang nagkararag. Ket idi asinango na di bangkay kinunana, Tabita, tumakder ka, ket linuktan na dagiti matana, ket idi amakita na ni Pedro bimangon, ket iniggaman na ti ima na, abinangon na, idin inayaban na dagiti sa santo, ken dagiti babaya balo, ket imparang na kadakwada si bibiyag. Ket naipadamag dayto iti suami na Jope, ket adu dagiti namati iti apo. Ket napasamak anagbati ti adungal daw, ijay Jope, idi balay ti maysa a Simon, nga kumurkurti iti lalat. Ti Paulo ti mensahe ti apo kadatay nga bigat is making the most of life. Making the most of life. Tiket na nga sa unti, making the most of life is to get the maximum use or advantage from it. Maminsan tayo lang agbyag iti rabaw iti daga, sana maulitin. And we must take advantage of this borrowed life nga da tayo kakabsat. Kat saan tayo nga dadailen, wano sayangan, no di kat usarin tayo nga para iti pakaidayawan iti Diyos tayo. Making the most of life. Let us pray. Heavenly Father, show us your holiness. Parmekem ti kinatao mi apo. Siyasin no kaman itang abigat. Because this is not about us. This is all about you, dear God. Uray pa'y daytoy panggep mi nga aramiden. Numan pa'y dakam ti masaknan as HBBC family. Ngam nakem mo apo Diyos daytoy. Lord, make us feel your presence in our midst, wherever we are, wherever your people are today.
Katulungam ti adipem, Apo Diyos. Touch my lips, anoint me, and speak to us in a very personal way, dear God. Dear Lord, we thank you for the great privilege of having a part of your great work in Claveria. Quamti gloria kang dayaw. In Jesus' name we pray. Amen. Tumugaw tayo kakabsat. Making the most of life. One of my favorite songs is Only One Life. Twill soon be past. Only what's done for Christ will last. Hanlaeng agserbiak tiapo, gapot amok, nga iso iti ayan, iso ti panggep tiapo kanyak. Nga magserbiak tiapo, gapot amok nga tiapo, may kari ken may parbeng nga pagserbiak. Making the most of life. Few people have been blessed as much as did Thomas Alva Edison. Han nga adu dagiti talentado nga kasking kuana. Among his inventions, the electric light bulb, the motion picture machine, telephone transmitter that paved the way for the modern telephone, mimeograph machine, the phonograph, the stick ticker, to name a few. Not many are talented like him, but he made the most of what God gave him. Minaximize na kakabsat. He did not live an average life, but he lived an excellent life as far as his talent and ability is concerned. But though we may not have that kind of talent like what he had, but we can do something for the Lord. At mabalin mo nga maaramid, ken maaramidan, nga para iti Apo. The biggest question now to us as God's people comes at the end of our life. The most important question have already been asked. If you die, are you sure you will go to heaven? Dayjay ti kang runan nga sa ludsod. Ket gapo iti parabor ti Apo, we can answer that question positively nga kuna tayo 100% nga numatayak amok nga iti langit iti papanat. But that is not where the life ends, because you are yet to face the biggest question after you die. Dito nga sa ludsod, ti apon to, ti mang sa ludsod kengka. Dito muna nga sa ludsod, soul winner, tinang damag kengka. Ngam dito nga sa ludsod, ti justo, iti mang sa ludsod kengka. Kat kunan to ti apo kengka, what did you do with the life that I gave you? Let us all say that together. What did you do with the life that I gave you? Anyat inaramid mo kadayjay biyag, ngayon pabulod ko kenka. Yes, our life is a loan from God. Everything that we have are borrowed blessings only. Bigbigan tayo nga tiapo tinaggapuan na iti amin. Now that we are heaven-bound, this question you and I must answer. Kat saan tulang kuma nga ijay langit tayo nga masungbatan dayta nga sa ludsod. No di kat uray kumapay ita, masungbatan tayo. Isu nga palubusan yung kakabsat, nga ipresentar ko kada kayo. Daytoy mensahe, manipod, kadaytoy binasa tayo nga passage. So that we could be able to answer that question properly when we face our Creator and Savior someday. When He will ask, what did you do with the life that I gave to you? Kunan to tiapo kengka, alwin, what did you do with the life that I gave to you? Rexy, what did you do with the life that I gave to you? Eric, kung nanantukin ka, Brother Eric, what did you do with the life that I gave to you?
Nelson, kung nanto ni Apo Diyos King ka, Nelson, what did you do with the life that I gave you? Kung nanto King ka, dita pasukin, Nestor, kung nanto ti Apo King ka, Brother Nestor, what did you do with the life that I gave to you? Anat inaramid mo kadayta biyag, nga impabulod ko King ka. Kakabsat, uray deta lang a question, masong batam ita, kakabsat, itinasayaat, nuusto, ti inaramid mo, ken aramidem, kadayta biyag, ngayon pabulod, ken ipabulod pa'y itiapo King ka. In the passage of Scripture at which we are looking, makita tayo tinaisang sangayan, a marvelous example, ehemplo, iti maysa nga babae nga tinagan na ket Dorcas, who made the most of the life that God gave her. Han nga adu dagiti babae nga na-mention kakabsat iti Biblia. But God has noted this woman kakabsat because she made the most of the life that God gave her. Although she never enjoyed fame or riches, we cannot see in the Bible of that account na isuna ket nabaknang nga babae iti syudad iti Joppa. By the way, the iti Joppe kakabsat is not the first time nga ma-mention kadeti nang basaan tayo. Because deti Joppe kakabsat ket it is a coastline. May sa isuna kakabsat nga pagdaungan dagiti barko. As you remember, iti kuna ni Apo Diyos kun Jonah, go to Nineveh. Napan ni Jonah di Joppe, ije na nga nakita ti barko ngagturong sa Tarsis. So Joppe has been a reputable city, known city in the time of the Lord Jesus Christ. And there is no account in the Bible if she was the richest or famous, if there was a Facebook during that time. But she lived nobly and successfully and left for us a worthy example to emulate. Nakaibati isuna kakabsat, iti ehemplo nga mabalinte nga tuladen. I believe that's so. Because why would God put her name in the Bible of the many people? Kadigiti nagkaado kakabsat, nga tattao nga mabalin nga may lanad ti Biblia, apay nga inlanad ti Apo, ni Dorcas, dito'y Biblia, of the many people. Her life is so notable, and God noticed her heart, her deeds, and her works. Dorcas' example shows us three things about making the most of life. Ngarod kakabsat, it is worthy nga kitaan tayo ngarod ti biyag ni Dorcas, gaputa ti Apo, kinita na ti biyag na, ket inkabil na iti mismo nga Biblia wenno sa una. So let us take a look today of the life of Dorcas from her example and find out how to make the most out of our life. Umuna ti amin kakabsat, if we are to make the most of life, first of all, you must be something for the Lord. Inayon ko di word nga for the Lord because you can be anybody in this world. Ngem ti pagsasaritaan is to be someone for the Lord. It's easy to become someone in the U.S., who's who of America. It's easy to be somebody in AGT. What is AGT? America's Got Talent. It's easy to be someone dito Pilipinas. Ano ti version naman ti Pilipinas? Pilipinas Got Talent. It's easy. It might be, you can be someone in NBA. You can be somebody in the PBA. You can be somebody in Hollywood. But today, let us be something for the Lord. Mabalin nga awan, iti pakainaigan ti biyag mo, kadagiti popular, nga icons, nga idulwan tinainlubungan. But we must be something for the Lord. In verse number 36, kunanad to'y kakabsat, at daidi sa di Joppe, ti may sa babae, nga adalan. There was at Joppa a certain disciple named Tabitha. To be something for the Lord. Pastor, what do you mean?
Anat kayat na nga sawen, anya dayta nga dapat pagbanagak nga para iti Apo. It is only one word, and that word is to be a disciple of Jesus Christ. Dayjay kakabsat tinangted iti meaning ti biyag ni Dorcas. Mabalin kakabsat nga nagduduma tayo, dagiti takem iti panagbiag, dagiti responsibilidad, dagiti kasasaad. But if we are to make the most of our life, sa dinuman ti ayan mga barangay, nanumo wenno nakurapay wenno nabaknan ka iti dayti nga biag. That is not the thing that will make the most out of your life. It is your being a disciple of Jesus Christ. Diti panagbalin mo nga disipulo ni Apo Jesucristo. Timangted iti kay papanan, pudno nga kay papanan. Dayta nga biag ngayon pabulod iti Apo ken ka. To be a disciple means to be a follower of Jesus Christ. Binsa-binsa, digiti sumagmamano, but to name a few, ni Pedro, ni Andres, ni Santiago, ni Juan, upat nga mangalap. They were all seasoned fishermen. At da kay papananan ti biag da idi, ngagkalkalap da pelang. They have connections because they are big-time fishermen. I believe nga big-time da because their family owned a ship. At da bangka, nga pagkalap iti pamilya da kakabsat. They owned a net. So they were big-time fishermen. They had connections. Every day kakabsat, tattao ti kasarasarita da. Maggapuda ti ba iti, gapuda iti baybay. At dan, digiti tattao nga gururay, kakabsat nga mangangkat, digiti ikan, nga makalap daw no maalad dayan ti baybay. They had connection. They enjoyed the life. But the Lord Jesus Christ one day passed by their village and Jesus said, "Follow me, and I will make you fishers of men." And that bidding, that beckoning from the Lord Jesus Christ, dayjay nga invitasyon ni Apo Jesus had made an impact in them nga pinanawan da kakabsat. Daytoy nga bukasyon da ngagkalkalap ket inyinvestan, inyispend da ti biagda ti panangsurot kini Aputay Hesu Kristo. They made the most of their life, not by fishing, but by following Jesus Christ. Ni Zacchaeus kakabsat, awan sa pulem ti kinabaknang na, gapo ti kinalaing na nga mangurakot. He was working in what is today, then, kakabsat, what is today, the BIR. Pagbayadan iti buwis, agsingsingir isuna iti buwis. And because of his corrupt activities, he was able to amass wealth. Nakagather iso nakakabsat, iti kinabaknang, that he can enjoy for himself. That could have been enough for anyone, for any ordinary person to say, I am making the most of life. Because I have wealth to enjoy. I have pleasures all around me. I am making the most of life. But one day, Jesus intentionally walked through and passed by Jericho. Ngayon ayan ni Zacchaeus kakabsat. And of the many people in the crowd, tinanotice ni Apo Jesus ket ni Zacchaeus. Isut kabatitan, ngam isu tinanotice iti Apo. Imuli di sycamore tree, ket nagsardeng ni Apo Jesus iti sangwanan, ni si di batog ni Zacchaeus ket kunana, Zacchaeus, come down, for I will dine at thy house. O kakabsat, tinats ti Apo ti puso ni Zacchaeus, nga nagdakkel iti panagkitanan kini Apo Jesus. Dakdakkel ngam dagiti kwarta nga kinurkurakot na. Dakdakkel ngam dagiti superior na kakabsat no addadaman. Dakdakkel ngam ti gobyerno nga pagtrab-trabahuan na. He was so touched by the Lord Jesus Christ. Ket bimbaba kakabsat nga nagsagana inasinangaili na nga usto ni Aputay Hesu Kristo. And right there, kuna ni Zacchaeus kini Apo Jesus, Lord, no adda dagiti tinakawak, isublik iti mamitlo, wenno iti maminpat. Ket ti kagudwana, ibunong ko kadagiti marigrigat.
Right away, Zacchaeus became a follower of Jesus Christ. Kakabsat, anat pa nagkuna tayo ti panang surot kini Apo Jesus. Kinamaag kadi. Bagtit tay kadi nga sumursurot iti Apo. Panagsaysayang kadi ti tiyempo kakabsat ti panang surot iti Apo. Mga kapatid, I want you to know this morning that following Jesus is the only way you can make the most out of your life. Ni Apostol Pablo, sakbay iso na kakabsat nga nagbalin nga adalan ni Aputay Hesu Kristo. Membro iso na ti Sanhedrin. Membro iso na kakabsat kadagiti tattao nga nalatak. Tattao nga mabigbig. Tattao nga kararaem. Kakabsat iti komunidad, the Pharisees. Ket reputable iso na kakabsat. He could have said, I have position. I have gained this through the years, and I am making the most out of my life. But you know, one day, while he was pursuing Christians to kill them, or to take them into prison, sinabot ni Apo Jesus isuna, ket kuna ti Apo ken kuana, I am Jesus whom thou persecutest. Right away, tibiyag na kakabsat na balbaliwan, babaen ti panangsagid ti Apo, iti puso na. He was blinded physically, but spiritually, his eyes were open. Nagbulag isuna, gapo di ranyag, di nakita nakakabsat, nga silaw, ngem spiritually, niluktan ti Apo ti panagkita na. Kat kunana, I counted all things but dung. Amin, di gitay pagarup ko, nga isot mangted ti kay papanan ti panagbiag ko, in bilang kun nga rugit, ken awang kapapayan na, gapo iti panakakitak, iti kinatanok ni Apo Hesu Kristo. Brethren, that is enough for you to realize today that to be a disciple and follower of Jesus Christ is the only way you can make the most out of your life. Ngem, iti pananaw kakabsat, kadagiti saan pa'y nga naisalakan. Kadagiti hanpay nakamam mo kini Apo Jesus, nga kas manubot mangisalakan ken Apo iti panagbiag. Kadagiti tattao, nga awan pa'y ken kwa nakakabsat, hanakas jay ti panangkita dati panagbiag. In men's viewpoint, the measure of success is money. No adut kwartam, that is success. Dayta ti mangted, ti usto nga meaning ti panagbiag. Ngem anat ko na ni J. Gold. One of America's wealthiest men. Kunana, I suppose I am the most miserable devil on earth. Anyan kakabsat, anat inarami J. Kwarta, kini J. Gold, pinagbalin na nga demonyo. Pinagbalin na nga miserable isuna. Kakabsat, hanadakes iti bumaknang. Tatiyapo, He will give us all things richly to enjoy. Ngem ti mamagbalin kada tayo kakabsat, nga to make the most of life, pamagbalin kada tayo nga nasayaat, ket gapo iti panagtulnog tayo iti Apo. A true, devoted, committed, sincere, honest disciple of Jesus Christ. Isu nga uray adut kinabaknang mo ita, nuhan na ka nga adalan iti Apo, you are not making the most of the life that the Lord had entrusted to you. Dahita nga borrowed life, sayang lang. Dahita nga binulod mo nga biyag iti Apo, sayang lang. Dahita nga resources, ngayon patalek iti Apo kada tayo kakabsat, nuhaan tayo ngagbalin nga adalan ni Apo Jesucristo. In man's viewpoint, fame is the only way to make the most of life. Kina-popular, kinatanok, nga sikakat amukan mabigbig-big, dagiti tao. Ngem anat ko na ni Lord Beaconsfield, whose real name was Benjamin Disraeli. He was the only Jew ever elected Prime Minister of Great Britain. Isulaan kanuti ada Hudyo of ancestors by blood, nga naging Prime Minister ti Great Britain. But this successful politician wrote, and he expressed, he said, youth is a blunder.
Tingnan na sa undeta, it's an unfortunate situation. Una tatiki nagtutubom, nuhaan nga ti apo ti sinurot mo kakabsat, talagang agkunel-kunel kay iti panagbiag mo. Hamu-ambo iti rumbeng nga dapat aramidem iti panagbiag mo. So ako na ti apo, be not unwise, but understanding what the will of the Lord is. Youth is a blunder. This is from an unsaved and unbeliever's mindset. Manhood, a struggle. Hanaam mo lusyasin no isuna. Because he had an identity crisis. He didn't know who he was. No, na makita na, I wish I am like that. No, na makita na, I wish I am like that. He was struggling to find out who he was. Ngem no anak na kay tiapo, saan nga narigat nga maawatam no sinno ka? Ammom nga ibaga, I am a Christian. I'm a follower of Jesus Christ who happened to be a parent, who happened to be a student, who happened to be an engineer or whatever that be. And he said, old age, a regret. Ti panaglakay kunana, dakkel nga panagbabawi. Kakabsat, mabaling nga iti dayti kapigpigsaam. Mabaling ako nam. Mabaling kong aramidan ti kay kayat ko. Nga adyak to pagbabawyan. Makunam deta tanapigsa ka pelang. Ngam dumteng to iti time, no putno nga anak na katiyapo, mabigbig mo, kat nga kan sumabot iti yapo kakabsat, ti yapo iparangarang nagengka. Nga dakkela pa nagbabawi, dete kunana te kanta, wasted years. Wasted years. Oh, how foolish. In man's viewpoint, they say it's pleasure. Ragragsak. Wano, panangi kanunong, panagpakasasa, kadigiti na inlubungan, na inlasagan, panang satisfy, iti kayat, iti lasag, that you do not deny anything that your flesh will ever desire. Uray pagbasulanin, uray pakalidangan ng tiyapo, go ahead. Kasi ti unbeliever ko na no naragsakak lakit di, okay at ti panagbiag. Ngayon, anat ko na ni Lord Byron, an English author. Maybe if you went to college, you probably have encountered him. He wrote about pleasure. He said, my days are in the yellow leaf. Ngan nga ni akon, marigreg, yan ti kayo. The flowers and fruits of love are gone. In inutan nga maawan kanyak, iti ganas, iti panagbiag. The worm, the canker, and the grief are mine alone. Kanan nakon, kunana, nganganin, iti panakaigges ko. Kat ado, iti senay, ado, kakabsat, listen. No anyaman, dagiti banag, iti panagbiag, nang runay tinaglabas. Nga kasla, nagkamalyan kan amin pay. Do not let past failures as a seed for tomorrow's defeat. Hamo pagbalinan nga digiti past failures agserbi nga bukel for tomorrow's defeat. For you have the present and the years ahead of you. And God is so gracious and generous nga mangipabulod pay iti biag ken angas king ka. Brethren, follow God and you will never regret it. Surutam tiyapo ket awanto iti pagbabawyam. Others say that it is power. But what did Napoleon say? Kunana, he is a conqueror of Europe, imprisoned on the rock-bound island of St. Helena. He said, Alexander, Caesar, Charlemagne, and myself, we found empires. But on what did we found them? On force. Gaputi pa ng puwersa ti tao. Iso nga nagkaroon kam ti emperyo. But Jesus Christ alone founded His on love. And today, there are millions who would die for Him. Ikumkumpara ni Napoleon, ti biyag na kiniapo Jesus. Kat kunana, I have people who bow to me every day because they're afraid of me. I conquered them by force. But Jesus Christ, He said, at dadigiti tao nga agbaw king kwan and even give their life for Him, not because they're afraid of judgment,
but because they love Him who loved them and saved them. Kat kuna ni Napoleon, hanak satisfied kada ito nga naaramid iti panagbiag ko. So brethren, it is very clear today, and it must be clear to you. No hampay nga klaro, go home, figure it out, and pray about it. But it is very clear today that since one cannot build life on these things, on what can we build our life? Anong arut kakabsat? The answer is found in the example of Dorcas. Be a Christian, a disciple, a follower of Jesus Christ. No hamo pa'y amo ni Apo Jesus as your personal Savior today. Come to Him, kat kuna ti Apo, digiti umay kanyak, jak to pagtalawin. And the moment that you come to Jesus Christ by faith, accepting Him as your personal Savior, make Him your Lord, and begin to be a follower of Christ. Mabigbig mo nga kumam, oh, my life is no longer about me, but my life is now all about Him. Nagpintas kakabsat, I was reading yesterday in Matthew, rinugyak man ang tinagbasa kakabsat, kat nakitak di Matthew chapter 2, kunana, O thou Bethlehem, you are not the least, for from thee, agtaod to ti maysa a gobernador. What made Bethlehem meaningful is not the scenery, is not the place, it's not the sea, gibay-bay, it's not the people, but Bethlehem became meaningful because ijay nga nayanak ti Mesias ni Aputay Hesu Kristo. It's the Lord Jesus Christ. Be a disciple of Jesus Christ. So iti dayting agundaway kakabsat, I would like to encourage each and every one of you today, whoever you are, wherever you are, to make the most of your life, be a disciple of Jesus Christ. Kunam kumay ti dayting abigat, Lord, my life is no longer about me. It's all about you. Kat every day, ti sentro ti biag mo saanen nga sika, no di kat iti apon ti rason nga agang angas ka nagbibiyag ka. If you are to make the most of your life, be something for the Lord. Be a disciple of Jesus Christ. May ikadwa kakabsat. If you are to make the most of life, you must do something for the Lord. You must do something for the Lord. Masapol nga adda aramidem, kadayta nga biyag mo, span of time you're alive, you must do something for the Lord. It's easy to do something for yourself. It's easy to do something for others. We can do something for our family. While digito'y kakabsat can be figured out right if we dedicate our lives to do something for the Lord. That is how to make the most of life. Kasi ti apo mo't nang tatabiyag mo. Ti apo mo't tinang buludan tay ti biyag tayo. So if we want to make the most out of the life, ngayon pabulod ti apo king ka, do something for Him. Ti saludsod kuking kay ti day ti nga bigat, anyan tinaaramidam nga para ti apo. Manutawon mo nga Kristiyano, sa nga pulo, 15, tayo ti kakabsat, saan lang nga panang babalaw, no dikat panang palagip kada tayo amin. Nasaysayat langanan nga palagipang ka ita, tapno nasayaat kanto nga sumango iti apo. Ngam dayjehan ko maibaga di kitoy, kat siyaktot babalawam taapay nga hangka nga binabalaw. I would rather remind you today, kat makonbiktar tapusom, with all humility, kat aramidem ti dapat aramidem nga para iti apo, tapnon ton dumatag kakankwana, umay kanto agyaman kanya kat kunam, pastor agyamanak, gapo iti panang palpalagipyo, iti pulpito, gapo ti panangikas kasabayo di kitoy, nga pamalagip, ti biyag ko, kanayon nga nakonbiktar, kat by God's grace, adda na aramidakmet nga para iti apo. You must do something for the Lord. In verse number 36, we continue to read.
Now, there was at Joppa a certain disciple named Tabitha, which by interpretation is called Dorcas. This woman was full of good works and alms deeds which she did. Nakita na kakabsat, makita tayo nga dayto nga babae. She was full of good works. She was like the Lord Jesus Christ. She lived for others. Ti pinanunot na kakabsat, kat iti sabsabaling at tao. Just like our Lord Jesus Christ. Good works and alms deeds were her trademarks or trademark. Amuyo kakabsat, we can live our lives and consume all the blessings for ourselves. Ngem dayta kadi iti kayat ti Apo. To make the most of life, think through. Isipin mong maigi. Kat kunam, Apo Diyos, kasla dete, devotion tay bigad. All my blessings are borrowed from you. Binulbulod ko laeng ken ka. Kat saan la di jay, insalakan mo ti biyag ko, ginatang nak itinapateg nga daram, Apo Jesus. Kat masapol nga dahi ti biyag ko, maaramat mo. Hanakon nga makasublin tupay ka deti rabaw ti daga. Ngayon maaramat mo kuma, adda kuma pakausaran ti biyag ko, itinagan mo. Adda kuma pakaiserbyan ti biyag ko, ngagpaay tinagan mo. Adda kuma pakaipaayan, dahi ti biyag ko, nga pakaitanduduan, itinagan mo, o Apo. Let my life count for your name and for your glory. Amen. DJ message ko, idi na minsan nga Sunday ngayon buray, may panggap ka DJ babae kakabsat. Binuong na, DJ alabaster box nga tinagyan na kakabsat, kat perfume, ointment. Kat nakangin ti balor na DJ kakabsat. Kuna ni Judas, inakusar na ni Mary, kat kuna na, why this waste? Anyan nga panagsayang. Katigiti sana makamamu ti Apo. Day ti panangipaay tayo ti biyag tayo ken kwa na kakabsat ti Apo. Kaslang dakkel a panagsayang iti panagkita da. Ngem kuna ti Apo ken kuna ti Apo, Jesus Christ answered and said, let her alone. Why trouble ye her? Apay nga, isturben you? She hath wrought a good work on me. For ye have the poor with you always. And whensoever ye will, ye may do them good. But me, ye have not always. Kat nagpintas dito kuna ni Apo Jesus, she hath done what she could. Yes, kuna na, she hath done what she could. Personally, kayat ko nga kastan tumot ti maibaga ni Apo Jesus kanyak sa langit. Inaramid na, ti mabalin na nga maaramid a para kanyak. When life is over and we stand before God, when your life is over, kat sumadag kanto ti Apo, maibagan to nga ta, iti Apo, kat kunana, when anak ko, amok, inaramid mo, timabalin mo nga inaramid, para kanyak. I know that you have done what you could. I want the Lord to speak that of me, and God will say, yes, DJ talent, ngayon pabulod ko keng kuana, He hath done what He could for me. I want the Lord to be able to say, yes, DJ resources, ngayon patalig ko keng kuana, He hath done what He could for me. I want the Lord to be able to say, DJ time, naunday, nga panyempo, ngayon pabulod ko keng kuana, He hath done what He could for my name. DJ abilidad, ngayon pay ko keng kuana, He hath done what He could for my name. And yes, mabaling ay tiday ti nga bigat, at dadadigiti hardship, nga pagdaldalanam, ngayon kunan to kumatiyapo, yes, I know, adot hardships, nga nagdalanan dating anak ko, but He has done what He could for my name. At dadanangoy uyaw ken kuana ti panagserbi na ti Apo, but He hath done what He could for my name. At dadadigiti sinagsagaba na pisikal ken dadumapay, ngem He hath done what He could for my name.
At datta dagiti dat duma Kristiyano nga nagsalunat ngem awanar aramiden nga para ti Apo. At dan resources ngem awanar aramiden nga para ti Apo. At da talento na ngem awanar aramiden nga para ti Apo. Sapay tayo ti dayti nga bigat, ringen ti Apo ti puso tayo, ket kuna tayo Apo, with my life and all that you've given me, I dedicate them to you. I like to do what I can for your name. And though our service to God might involve a great deal of sacrifice at times, mabaling nga ti panagserbi tayo ti Apo, i-require na iti dakkel nga panagsakripisyo. Nga i-deny tayo, dagiti mismo, nga wants, uno pleasures tayo ti panagbiag. Nga lipatan tayo ti bagi tayo kakabsat. But it's worth it when the Lord will say, dakkel tin sakripisyo dayti nga anak ko, gapo ti panagserbi na kanyak, he had done what he could. Oh, what can we do? Kadayti nga biag, ngayon pabulod ti Apo, kada tayo kakabsat. Mabaling ako na ang pastor, basit lang, nanumulang ti adda kanyak. But I would like for you to know that little is much when God is in it. Kaya't kung amamuam, maudin kakabsat, nga maluto at tinapay, daytoy adda kadedi balo kan daydi anak na. Kat matay da kuman kalpasan ti panlanganda. But she did what she could. Idi ko na ni Elijah ken kuana, ited mo kanyak, dayta lutwem, pagbali naman tinapay, ket kanek, kuna day balo, Apo, pastor, prophet, man of God, maudi, nga taroon mi deto yen, ket kalpasan detoy, matay kamton, ngem ko na ni Elijah, lutwem ket kanek. She did what she could for the Lord. Sinerbian na di adipon iti Apo. Ket kakabsat, binendisyonan pa iti Apo iti biyag na. That lad with 5 loaves and 2 fishes, that's all he had. Isulang ti addaken kuana, ngem inted na iti Apo, he did what he could. And the Lord blessed what the lad gave to him and fed the multitude. Little is much when God is in it. Dayta nga biyag, mabalin kakabsat, nga tila mapanunod tayo, ti sarili tayo, we can consume it for ourselves. But the Lord is calling you to a life of self-denial. Jesus said, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. English became the national language of the United States by only 1 vote. Only 1 vote. But it outweighed the rest. May isa labutos, iso nga nagbaling nga English, the national language ti Amerika. Thomas Jefferson became the president of the United States, winning over Aaron Burr by only 1 vote. Nataob ti amin nga kalaban, gapulang timay sa abutos. Gut mabaling ako nam ti deti nga bigat, anak ko mat maitulong deti 500 ije klaberya. Sweldo, timay sa aldaw, timay sa nga laborer deti kakabsan. Pastor, anat maitulong deti sa nga ribo. Anat maitulong deti sa nga gasot. Pagpamerienda, ti may isa nga pa nagmeriendaan. Ngamahan sa takukan sa meriendan, di kiti agtrabaho jay. With only 1 vote, you can do something for the Lord. Especially, dito panggep, dito building construction, tayo di Claveria kakabsat. Only 1 electoral vote put Rutherford Hayes in the presidency. Your contribution iti trabaho ti Apo may not as big as others who can give big amount, but you can do what you can. You can give what you can, and it will make a big difference. Big difference. Ma-inspirean ti sabali kakabsat, gapo ka deta panangtod mo. You know, ti may isa nga maka-inspire ti giving kat DJ Balo. Binting kakabsat. Nickel, DJ Quartana. Ngam intud na amin. Digiti babaknang, they gave out of their abundance. Jesus said, dito nga balo, at adot intud na, ngam ti intud, digiti nga babaknan.
Why? Because the Lord was not looking at the amount, but at the level of sacrifice. Mabaling ako na ita, Pastor, deto ili magasot batit, ngamdak ba nagkanyak deto. Mabaling nga allowance mi ti 2 days, 3 days, ti kabatugan deto, Pastor. And the Lord sees your sacrifice. And it will make a difference. You know why? Because they die. Nga ehemplo ni Apo Jesus, we are being inspired even today to sacrifice for the Lord. Kat iti Sunday kakabsat, na-mention ko lang iti bigat, may panggep, DJ galba. Kalpasan na, ada agasawa kat kunada pastor, kukwamin, deta kagudwa, iti roofing, de Claveria. In-share ko ti malem. Agdan kakabsat, ti mang sponsor, nga member tayo, ti gudwa, ti roofing, de ti kapilya, ti Claveria. Karabian na kakabsat, ada ag message, kat ko naman ang digiti nga kakabsat, sabali manan nga kakabsat, kunada, pastor, nang nagmingi in-announce mo itay, nga adda makimbagin, de gudwa, ti roofing, de Claveria. Kuhami mo ten, de gudwa na, pastor. See, na-inspire. And I share this to our people in Claveria. You just don't know how their moral and spirits are being encouraged today that there is a Hosanna Baptist family na may bayanihang espiritu na ang proyekto ng isa, proyekto na ng lahat. Why? Because on themselves, no isudalaang kakabsat, I don't think they can purchase that property on themselves. As a church, no isudalat jay. Uray peda di property on them alone, I don't think nga kaya da kakabsat, nga kas deti kapaspas tayo ita. Iti panangibangon iti kapilya. They cannot do it alone. But now, makita tayo amin kakabsat, that HBBC will take this endeavor as a family project. We as a family, we work together for this endeavor. It may not be equal amount, but equal responsibility. Both young and old, students and working, agkarkarigatan, ken nalabon, everyone will take part on this project. There is something that each of us can do to bless others in the name of the Lord, to uplift the spirit of the ministry. Dahita nga giving mo kabsat, dahita nga contribution mo can uplift the spirit of the ministry and enhance the advancement of the gospel of Jesus Christ. Kat nagpakpaklaberya ka ito kakabsat, makita yun to di kapilya. Feel free nga dumagas ka. No adapasit mo. Kat kunam, sangaribo, de dinaitid ko. Lang, ngam para kanyak dakkalabanag daydi. Kasi kakrisis ko. Ngam inted ko nga para iti apo. Kat apo no sa dinuman tinakaikap kaputan na duyan di kabatugan di isang aribo. I have done what I could. Naaramid ko ti mabaling ko nga aramiden. Kakabsat, this is an opportunity from God. Others can do it. God can use others. But this is our opportunity. Do what you can for the Lord. Mabaling ako namin ti dating bigat. But pastor, let me challenge the young people, ubingak pay. Agserbiak ton ti Apo when I am older. When I am wiser. No! Don't wait until you are older or wiser to begin serving the Lord. Joseph was only 17 years old when he was sold into slavery and he became faithful to God. And at age 30, he was chosen as the prime minister of Egypt. Very young. But he did what he could. Daniel was just a teenager, taken as a slave. May isuna nga alipin. Anat alipin di Ilocano? Tagabo. Nga magserbida ijay king's palace. And he made a difference. He did what he could for the Lord. Ni David
was only a teenager, ubing pelang, around 17 years old. When he slew Goliath, he did what he can for the Lord. Kakabsat, iti dayti nga bigat, young people, I surrendered my life when I was 14 years old. I did what I could for the Lord. Kunanan di D.L. Moody, I am only one, but I am one. I cannot do everything, but I can do something. And what therefore I can do, I ought to do, and by God's grace, I will do it. Ulitin kakabsat. I am only one, but I am one. I cannot do everything. Ang kumaaramid ti amin. But I can do something for the Lord. What therefore I can do, I ought to do. And by God's grace, I will do. He did what he could. Mga kapatid, get started and do something for the Lord. Aglabas ti tiyempo, gundaway di gito'y ngayon paay itihapo, hantay ko mapalabsan, kat itid tayo ti biyag tayo, ngagserbi para iti ministeryo. You must do something for the Lord. Lastly, number 3. If we are to make the most of life, you must leave something for the Lord. Masapol nga da maibatim nga legacy nga para iti apo. Ang nga para ti sarilim. Ang nga para iti bagbagito no diket para iti apo. You must leave something for the Lord. You call that a legacy. Baton lagip. Nga da pa kainaigan, itinagan, iti apo tayo. She left something. Dorcas left something by which she would be remembered. There is no hint in the passage. Awan makita tayo jay that she left a large estate over which her children others would wrangle. Kapag gaapaan to digiti anak. But she left something and spent her life for others in the name of the Lord as a disciple. Inaramid na digitoy. Kasmay sa disipulo ni Aputay, Hesu Kristo. Amen. Katsapay kuma, kakabsat, takastoy to tibiyag tayo. Ngayon to lumatay tayo. Saan tayo lang naragsak nga sumabot itiyapo. Tamo tayo nga tibiyag tayo na iserbi tayo nga para kingkwanan. Ngem naragsak tayo nga sumabot tiyapo. Gaputa da na ibati tayo nga legacy. Ngagtultuloy. Nga mangbendisyon kadigiti tao. Ngagpaay nga para itiapo. It's all for the Lord. Alahan ko ibaga nga mapanan ni Pastor John. Mapang klaberya, yes. Ngamahampay nga mapan iti sidong iti apo. But with the life that the Lord gave to him, linipat na iti ambisyon na, iti expectation dagiti naganak na kingkuana. Impay na ti biyag na nga nagserbi, gaputa calling ti apo kenkwana. Nagpastor dito Bacarra. Kat by the grace of God, datayo iti bunga na itata. Kakat ado kakabsat, here, lawag, kat no alaan ti apo isuna, naragsak nga sumabot iti apo. Ngam ti dakkel pa nga ragsak ti puso na, ada na ibati na nga legacy nga para iti apo. That is how to make the most of life for the Lord. And the Dorcas' priority was to serve others. Kakabsat, the good that you will do will never die. Dayta nga naimbag nga inaramid mo itinagan itiyapo ket santo nga maawan, it will never die. Whatever you have done for yourself, kakabsat, agpatinggalang dito ay awantot pakainaigan na di langit, it's only good for this life. But whatever good that you have done for the Lord will outlive you, will never die. Because hanlaan nga mabatim nga legacy, no di kat danunum tupay ti panang bigbig ti apo sa di langit. Do something for the Lord. Live something for the Lord. Diya ka sino kada kayo, itinayanak, iti 1950s, 1940s. Maybe you are familiar with that poem written by Henry Wadsworth Longfellow, The Arrow and the Song. Kuna na di poem na,
I shot an arrow into the air. It fell to the earth. I knew not where. For so swiftly it flew. The sight could not follow in its flight. Imbiyat ko ti pana, yan ti angin, dako na mo. No sa dinot ayan, day nga pana. Ta nagpaspas, nagpigges. Ti panagtayab na. Kathan na nasiputan di matak, iti nagturungan na. I breathe a song into the air. Nagkantaak, angin iti nakangeg. It fell to the earth, I knew not where, for who has sight so swift and strong that it can follow the flight of song? But, kumabig siya sa last verse, kat kunana, long, long afterward in an oak, may isa nga kayo, I found the arrow is still unbroke. Dagayam kayo, nga isot nagdiswan, dito yung arrow. And the song, from beginning to end, I found again in the heart of a friend. Dito nga kinantak, tsaka mo, at dagayam may isa nga tao nga nang dingig, kat nakatulong king kuwana, dayjay nga kantat. While this may be a secular poem, i-relate tayo kakabsat, tibiyag tayo nga kas anak itiyapo. Nganyaman nga ramidem itinagan itiyapo. Mabaling hamon nga masublyanan, mabalin nga nalipatam tupayen, ngemti apo kakabsat, han napulos nga malipatan, dayjay nga inaramid mo, itinagan na. Kada kayo nga kakabsat, dita Hawaii, madaydayaw itiyapo. You may not be many, but you have a huge heart for the ministry. Amoy, dati live stream tayo kakabsat. Most of it, Hawaii iti nang isyolder. Digiti kakabsat tayo jay, HBBC Hawaii. Ti dakkel ti pasit na dati live stream. Kita nyo kakabsat. You just don't know. You go to work every day. You go on with your regular, ordinary life and necessities. Ngem daytoy live stream ministry, how many lives are already blessed? Hanlangan nakpatingkad to, yes, they are blessed, but it counted in eternity. It counts in heaven. Kastamot ita kakabsat, daytoy nga endeavor tayo. I believe that God can use other means and other ways and other people with a willing heart to provide for the need. But this message is not for them. This message is for you and me, members of HBBC family. We must be something for the Lord. We must do something for the Lord. And we must live something for the Lord. Only heaven can tell the worth and value of the investments that you have made in His ministry, in His name. Tiapot madaydayaw kakabsat. Oh God, thank you. Bendisyonan na kami, Apo Diyos itan. Nagpintas day tay devotion tay bigat. Nga mangiset ti puso mi, Apo. Nga aramidan jay dapat nga aramidan mi nga paragan ka. Ngam na isang sangayan day ti mensahe, ngayon palasat mo manen iti adipen mo. Ta nagdakkel iti kay papanan na iti biyag mi daytoy, making the most of life for the Lord. Thank you for the borrowed life. Thank you for the borrowed blessings, borrowed privilege, borrowed position, borrowed career, borrowed house, borrowed car, borrowed, everything is borrowed from you. Kat Apo ita, han ko mga nairot ti puso mi, paragan ka. Kagyaman kami, iti adu nga parabor mo. In Jesus' name we pray. Amen. All of God's people say,